Ko bori phan thangmano aboni bagwi nai. Hwnkhe tabuk vaccine ri narwkha hwnkhe tai borya ta. Hwnkhe tabuk 7 dino, 7 dino ma rwnai waisa hwnkhe 14 dino waisa ma rwnai. Hwnkhe ang hwnkhe complete wngkha, vaccine complete. Morok hwnkhe nainaidi. Mo kotor kotor wngbaikha, mo 14 din jora rwjak. Hwnkhe yango friends song, yango tabuk morok twi tongbai naidi nuk mankha na. Hwnkhe yango koroi tongbai friends song, nainaidi ko. Yango korojak oro koroi tongo. Hwnkhe oro bo koroi tongo. O aro twi tongo. Hello friends song, norokno haini hai tini nani video tai se lamse kwiro. Hwnkhe friends song, tini khe norok ani yago tomno nuk mankha na, omo hwnkha khe o tokni vaccine, Ranikhet vaccine ta. Omo hwnkha khe 7 dini friends song, 7 dini vaccine nai toksani. Hwnkhe tok ani video no puila ni simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe norokno bahai rok vaccine khaiya nang. Hwnkhe tabuk nokno toksa phunuknai. Hwnkhe friends song, yago norok nugwi mankha na naidi. Oro ko 12 ta tongo. 12 ta toksa tongo norok nuk mankha na. Omo 7 din kha. Hwnkhe omono rwnai ta. Hwnkhe tam ko vaccine riya hwnkhe ko bori phan thangmano aboni bagwi nai. Hwnkhe tabuk vaccine ri narwkha hwnkhe tai borya ta. Hwnkhe tabuk 7 dino, 7 dino ma rwnai waisa hwnkhe 14 dino waisa ma rwnai. 14 din no rwkha hwnkhe tai uanaliya ta bornani. Hwnkhe friends song yango norok nuk mankha na yango phunuknai. Yango hwnkha hwnkhe complete wngkha, vaccine complete. Morok hwnkhe nainaidi. Mo kotor kotor wngbaikha. Mo 14 din jora rwjak, 14 din bo rwjak ta, 7 din bo rwjak, 14 din bo rwjak norok nugwi mankha na. Oro 10 ta tongmani, 10 ta ni toksa kaham kaham. To tam hwnai bongno dati phiyok hwnkhe, dati mani no toksa phiyok hwnkhe, ko kwchang jagwi nai dati ko ruk rok thwibai aboni bagwi phiyokya bongno yathek ragwi phiyoknai ta norok nugwi mankha na. Hwnkhe friends song tamni bagwi vaccine nangkha hwnkhe ko somoyo chini je tok tam hwnai erna somoyo hwnkha hwnkhe boroi, boroi thangbaio. Aboni bagwi nai chwng ko vaccine ri narwkha hwnkhe sobse chao. Aboni bagwi hwnkhe ang to tabuk farming hai khai tongkha ba aboni bagwi ko vaccine khaina o ta. Hwnkhe tabuk morok to complete norok nuk mankha na hi toksa oro 10 ta, 10 ta khumba bini 10 ta kaham kaham aro hwnkhe 12 ta. Hwnkhe yango friends song, yango tabuk morok twi tongbai naidi nuk mankha na. Hwnkhe yango koroi tongbai friends song, nainaidi ko. Yango korojak oro koroi tongo. Hwnkhe oro bo koroi tongo. O aro twi tongo. Hwnkhe oro bo. Hwnkhe tabuk bebak twi tongo yo 12 ta moton tok. Hwnkhe oro rogo. Oro mang matham hain twi oro tok twi bagwi rwo ta. Hwnkhe tabuk friends song norokno bahai khe vaccine khai phunuknai. Nai tongdi ani video no puila ni simi paithak jora. Hwnkhe friends song swkang o toksano baltingo daima naganai kwtam hwnkhe jate oro thongnai jat vaccine on bagwi. Hwnkhe tabuk toksano balting daina gana nai tongdi. Friends song tabuk o balting daina bagwi jate vaccine thongnai jat on bagwi tabuk ono vaccine dai mix khai oro phunuknai. Friends song tabuk khe ko vaccine norok ko bai mix khlainai di oro twi no. Naidi oro kota injection bai khe twi no abo khai manani kowui nai. Naidi kowui manani twi no. Norok nuk mankha na. Tabuk oro daima rwnai oro powder jebo vaccine no. Oro direct manwi no bo haino bini bon soi kwlang thang norok nuk mankha na bo. Kono khai nangya, bini bon soi thango vaccine kaham kaham khe, bo bini bon sojagwi thango ta. Omono, omo mix khaina gana. Nuk mankha na friends song. Khe tabuk khe omono soina nai vaccine no. Drop so dana bagwi ne. Tabuk mono pura soina. ma rwna bainai. Tei aswk khe. Hwnkhe tabuk je drops khaima jaga o daina nai, jate drops khaima jaga o ta. Omo se vaccine khainani, omo mankha. Tabuk baki ri, omo thangna khe. Kha norok nukma khna. Tabuk kaham kheno mix khainai. Norok nukma khna friends rok naidi. Khna, paikha vaccine no. Tabuk baki rinani mokolo maro friends rok. Naidi. Naidi. Nukma khna. Khuta kaisa ma rwnai. Khuta kaisa ma rwkha. Oh, friends, norok nukma complete, naidi.